Nupiduna hari Shwaida nangna law khonglaga akan masakpadi kaidawnungda kanaroi siramdagi tharak yanduna lairaba nahak nido karigino nangna tumina laigidi haidraga wa yamna ngangi basibo Nupiduna amuk mirang asida masil melo haibagi matagum ingit tawi mirang mahom asina masin phau menkhri liglai nu adu lawba khongba tawra madasu tawba ngamkhiri mirang singasina phibon namugum simbal sida nammi Mikup ama ikan kanadi surung sigi manung asida asiba thawai meyam amasu haunaduna pasilai singamdana sikraba mamangda liglai nuga thengnakraba magi lore lauge honakhiba fataba thawai singaduni pairakliba asi thawai singasiga amata oikhri phiru khumi nupi ado kulakpigi thawai mirilasina asumna hai oi kadaira taibangdo aigi ifamda sino magi masade yauba matik miyaido nangi oizerabasu adubu lorendudi piyo magi lorel adubu phanglabadi ai naungna amuk hingalakani asimadi khangu kadaino nupiyado aingonda sinaro ai hana laibak yenghauragi firu khumi nupiduna amuk asumna hari nungai bi he aini ihan hana pharega nangna hana oizaba laudoiba asumna makhoi masiladu ngangna ringai kadom dakino khangauri Laihui adu makhoi mangda leplari Laihui lakpa ubasida fataba thawai singamadi phiru khumi nupi adu mipairi thong ngaklusu haidana senaduna thadokhiba ngakrabagi haksang asidi makoka masagado tokhai surung sangkham asida taduna heuri matik leiba maya yenba Laihui gi makhota yaibi thawai adu thakri Laihui asibu fana na thainaba hona jarabasu awang kawru asukpa ibudaw magi khutek asina mayai suna hapkhibana Nikup khara Laihui asi fathaba ngamkhrabasu tungdadi Laihui asina laksabode helai Laihui adu prap mirang mahum asina fajindun lairiba liglai nugi manakta sangai adu liglai nu adu Laihui na kankhri asumna tawringai sauro mirang kaya amasu prik sau makhai surungsi gi manung asida thorei mirang asauba khongsangbi koksawi singasina Laihui asi sapkadabagi mareng manak tamna sangsilai matam sida Laihui asina mirang makhong singado pai dana thuri adu mirang singado surungasi manung asida thorak liba singado loiba khambadi naidri yam khra mirang singasina hena langoi selai khajik mayai oirapna chauba mirang singsidagi hena chauba mirang kayamasu thorei adumna mirang singasina mabu ikoi ko shinduna laisinduna lairinga sida liglai no ado fataba thawai singamadi firu khumi nupi asina mafum asidagi amuk puraga atopu mafum amada thaikri asomdana firu khumi nupi asina liglai no ado phaduna puri wa amadi ori wari kayamna sawa sarang oi sagai oi tawbagi manung asida haptuna puri sagai ado fatraba thawai singamadi masa pumba saro sayang singasina thangduna lai leptana sum lakpasida turel ahungi itinfam thaudunung pakna marang kaina laiba mafam amada yaurai hiru khumi nupi asina sarang manung asidagi liglai no adu masam pairaka soro singthorai nupi asina liglai no asibu thaudunung pak mathak asida uri wari kaya amana yesinduna fajinduna thami pakraba nung pak mathak asida uri wari na masa pumado yesinkhri pangal thokpasu ngamjadri long hiptuna yamna wane liglai no ado hangjari mitsna ni ado pina pungso i masilda asumna solai karino nakoina aigi ifamdagi pamli basi aina piba ngamba oirabadi ai piragi aina piba ngamloidaba posak oirabadi ai tasingna ngamoi se ai bu thadok piyo phiru khumi nupi asina asumna hari nangbu mafam asida ai khoina faduna purakli bani haibasi nangna sana adumak wakhal tajero aduka nangina sada loinaba yai ado kadaino yai ado aigi famna sinarau liglai no na yai haiba nupi aduna yai do liglai no na yai adugi matangdi nangdi karamna khanglibano yai asigi maramdadi thoina aina kanagi mafamdasu haikibasu laiti masimadi aigi punsi asiga sagona duna laiba aronba amani isam samba mi amattana irai laina khangbari oithoktabani yaya sigi maramda khangliba nahak isam samba mi dinate
Hayo, nahakanano. Naming maghaining drabasu, lodiba may thungado, phongao. Nupido na hai nang na aigi ifamda, hangliba wahang singado, arimbani, pakum amatasu pangloy. Nang nakhanjaba singaduda, asumba amadi yauri, ay isam samba miya amadi nati. Tungmang animakpu ubang amba, ay hakni, yam na kwathado na layba kanadi, yaya do kadayno, kaday thami, ifamda sinarao. Liglay no na, nang di yam na matik laydi oire ko. Adubu, nang na aigi ifamdagi, piwa haydo na niriba, posak adudi, piwa ngamloy. Yaya adudi, ibudok pa kang begini, nang ginapo na ralso nati. Asing mamapuso nataba nangonda, yaya ado, ay nakaidaw nungda sinabang ngamloy. Nupiya sinahari nangi naray sangbado, nangi maray marado, ay ngonda taurakano. Asibigi kayata tajagitani, jaybi thawaido tajagitani. Kaday, naray sanglano, sanglabadi naray ado, kaktatkani. Liglay no na. Nang na aibukihan kanglaga, hektamak yayadogi maramda, haidukadaba nati. Nang na aigi thawai miyasi, lauge khalabasu. Ay na nangoda asing ba haidukani haibadi, mapok asimada nati, mapok taret maktasu, napunsida khalono. Liglay no giwasit abada, nupiya do, khoidaw pitli. Nupiya sina, makoda thang masil tumba amapay. Liglay no gikubak mayasida, thang matul atomba sina, thilli. Adun na thinmasida, liglay no gikubak mayasidagi, thore nupiya sina hari kamdawi, nungaybra, asing ba haindrabani na, sibata abani, thawai thabata abani, nangi numisuri, shiramdagi sainado, kangmatam zero, kubak mayay nati, nasapumbado, hanjin thang masil atumba sina, tinjandoini. Liglay no gikubak mayayado, ihing na hingsari, milu irasin, lao kongduna, ona thoyna sainado, hangjari. Liglay no na, thado si, aybu phajin punsinuna thambigano, asumna saina asi pibigano. Nupiya sina hari haiba indaba nangdi wajabat abani. Aina nangi khubang mayaya sida, hogaiduna yenglibani. Poglakpada khubang mayaya sida, thawan misaki mangalama yawi haibado, yenglibani, matik mayaido. Kaday, thawan misak adudi. Asi hairaga thanga sina, liglay no gi khubang mayaya sida, hogaidana, kari yawi haidana yengi. Khubang mayaya sida, thang masil atumba sina, hotli. Hogjiksu matam layri, kaday, yay ado ifamda sinaw, thawai thaning drabadi, aroibo ay na hairiba sini. Liglay no na, ngamoy, ay yay ado gi maramda, haidok pwede ngamoy. Nupi ado hena, thanga sina khubang mayaya sida, liglay no ado gi, tinjalli. Liglay no ado, sayna asina masado, ona thoyna khangjay. Asumna sayna khanglinga sida, ati amakoy ado, pungmamam sila Aduga arangba masing tingamdraba, tawan misak paring, maikay salay khangda, thore tawan misak singado, haunaduna, amukta arangba mangal thaktor Arangba tawan misaki mangala sina, thaktorak pasida, patraba thawai singamadi, firu kuminupiyado, yengdun lay. Angak pagi matawni, taurak ibasi. Tanza sida Laihui su, turel irong ahum phang basida, mirang singadubu, maitiba piram ni hairaga, yaura Lagi miyay sinma oibana, adumak Laihui ado, pataba mangan gi khan, madu fangnaba, kungulira Laihui gi mamita uzari, thawdo nungpak matakta liglay no asi, phajinra thamlibado. Hantak mukti Laihui ga lanthingnagadaba haibabu, saro makok banba, khulakpi amadi magi khungbu singaduda, mangairi. Fatraba thawai singasina, Laihui tamna sensila Laihui mathantaga, thawai singasiga, amuk lamba pari. Tawan misaktagi thaktorakpa mangal singasi haunaduna, liglay no gi masa tamna yairi Tawan misaki mangala sina, yashin basida, liglay no gi khubak maya sidagi, sentharakpa sing ado khapkhri. Khubak maya gi asokpa singado oisin khri. Tapna unsa singado tasin khiduna, mahok sagi phibamda hanjila Uri wari ni yasalamba adusu yasin khidri. Liglay no na hiplamba, asaw nungpak adusu makupta na kairi. Tawan misaki langlaba mangala sina, khudak asida asawa thangsang ama semkhri. Thangsang ado liglay no yamakutta, madom pairi Kari wakhal dagino khangdi, liglay no ado thang arang bado pai. Mapuroi baga muknariba, patraba thawai singasibu, thang adugi thangaya sina, thawai singado tingbada, makhoi gi matik miyay pumba ado, loina maksamduna, mafamdudagi mangkhirami. Shumna tangi lehori bahai bubu,
firu khumbi nupi du dangairi mahak liglai nu galamba page khan masil asida sana balairo kayamasu sonjari adu liglai nu gi mangda firu khummi nupi asigi mayai pomba adu samli mahak masamang nathaiduna sena basu honrai mahaki masado pakat pathakat pasu phaujari karigum magi aseng masaklon asi khangkhrabadi haidana umanga sigi lambi adomda chensinge tawbaga mahakna selakadaba lambi mapa asida laihuina thasinduna thamkhri amung maikei amada on sienge tawrakpasida liglai nuna thasinkhri maikei ataidi turel ahungi silni senpam leiti thasin khibasida liglai nu adu laihugi manakta prep changsilli laihugi khusa singasida liglai nu aduna tap longna pai laihui olamadagi magi hanagi taibang saklon asida hanjilli ani do sangduna firo khuminu piado tap longna fakri aduga khomjiliba maithong adu haigatuna yengi yengba kala sida maithong adu kanagi su oiramdri makhogi pali mama ahongbi adu oirami liglai nuna ima nonglen khomana pale mima pokpi nangoireko saklonama imagi asuk sauraba namthak sibu nasa singi mafamda ngaktaba ngamdi ko imagi karamba pukselno ahongbina ima lali isa singi mafamda imana wakhal thinbi oirobana isa singi mafamda yetlori liglai nuna hari aidi imabu aigi hekpokpi palem ima makni haidana khanjari bani adubu ngasi imana tawthorakli basidi asumna tawrakani haibadi mangda fawmangludi ima nonglen khomana hima nahan makhai liglai nu gi maramda hawbadagi loiba fawba phajina kupthana khangboiriko aduk puksel pikpai mahadi sibada puwasu yaroida basibo yaya sigi damaktabo liglai nu na hari puksel tingna ifa phajana piwa hairamba taharabadi nasana yaya do imagi mafam sinarabasu yaiko ahongbi ado tumina la shilli masa amadi mamaugi magada lalu bahaibado oirabanina kuirabani mahakna liglai nu gi maramda pokpadi yahauna thijin humjinduna lakhibasi sanglaba sahi sa kaya si mangonagi yaya si munaba thaurang kaya amasu tawduna lakhi yaya si gi hakanda mahaki mamong nupi gi thawaya si laugi haidana lepkhi fataba laiwatinwa gi lairi kaya amasu sijin aduna fataba thawai singa sibu sanaba amadi sijakraba thawai kaya asibu hingat hanbasu ngamlakhi kanaba oijaba amagi damak ngasidi masa amadi mamaugi mangda thangai sengnamak yeknaba ama hairagadi mahak haibadu oiri simbal thongi yawani lali haidana haibasi nunglondadi landi haina khanjari magi maithongda tariba mami yasida irai laina khangba ngamjari hanba laiti magi puksel fatabadudi singa maiga manadi adubu mahaksu masada tat amadi loina jai tatana pi nauba pasopi oibana kapsina jai ahongbina hari ima isa singi mafamda tasingna lankhri ima kari haigadabano haifong khangdri isa singna namaigi ngakpipam thoktraba iralsi amuktadi ngakpiyo liglai nuna ima ai imana hariba singado thajadi aduk sauna namthak ama nasagi famda tawbadi asi haraga liglai nu adu mayadagi yai adu othorai aduga khubak mayai asida irang langna lairi liglai nu adu thawoina tawge haidana tawjari bani laigi matik silabani na adumna khubak mayai sida yai adu thambana apa makalapam yauba ahumasina ahongbugi masado tumina laibado hainadri asumna liglai nu gi mayadagi yai adu othorakani haibadi mahakti mamangdasu khanjarudi adubu asumna tawrakpasida mahakto thajadi yai sin mitmangasida kayam koina thamlugani hektamak yai asi mullagi khanjakhri yayuda mahak adu mideng sangbasu hauri puksel fatabi ahongbido yai adu pairaga mullaga singi khan akoi basidi yengai pai manungdasu asumna khanjai ngasigi mikup asini aina wana ngai serakpa yai asi manghanba yadi nanthok hankibasu yadi ikut puselabadi yai asi aina tawningbada tawragani isa imaugi aingonda mathau thoina tadri asidagidi yai asi aigi khota channaba amukta hana honakhigi asi khalladana ahongbi adu tumina leirammadagi khubak miyai thamliba liglai nu gi yai adu tap launa pai hoi mai haiba nangaudi zeli
matamsida khongkap tara muk ngairi sian ba haubaga turel lai irol nungsidagi lairena ma thora aga ahonggi makhong dudagi hauraga masa pumba ado yesin ba haukri adumna lairen lasina yesin hibadagi mahaki masado lengba otpasu ngamdri makuda pa iba yai ado na thura I tap launa liglai no asina yai ado khonjin jai lairen asina ahongbi ado sinaba krak laksin ba haibadudi tauri adu mahak amuk ka hanalanjer haidana masa amadi mamogi mafamda kap lauduna lairen sigi makuttagi kanbiyo haidana haijir I adubu makoi kanamatana thoina tasin khidri nonglen khoman hari I imadi minamana paksai minam mangang thurakpada amuki hele paksawadi ima oijarabasu adu puksel pikpa mata wasibo imani haibada nasaidi ikaiba phauri sibada puba yaroidaba yaya sigi damakta imana duk sauna nasai khogi famda hanjin minam libako liglainu na hari I ima yaya se ai ithantagi nati yaya sina leiba mafamda ai khoi punna thong manana sakhot minagadabani adubu imagi apika poksela sina nasai gi thajabado manghalli ahongbi na hari I imalale isa singi mafamda hanjin lairen sigi khayatagi namai gi thawai ase amukta di kanbiyo namai na haijabase isa sing namuktang di tabiyo lem namai di ningsa khon bawari saram phungalakli amukta di kanbiyo lairen sina lahattuna yaibi thawai thabana hanba tari lairen asina mahak ase adumak heni henna lakat pasu helai lairen sina ahongbi ado hena lengot yada adumak phajinduna lairi matamasida irong ahom sidagi singu khoyum laining thaw ahom ado yosabi makong ahom sa ture laiji irol nung sidagi phagula I ibado moirang thangjing marjing kaubru ahom asi saphongla I ibado ahomna ture laiji ipak yai sida khorom tongna leptuna lairi liglai no amadi nonglen khomana khuro khudakun ibado ahom asida punem jari ibado marjing na hari I ipari imo nungsida taibang nungsa pana sida taibang mapok athoiba tan fangbadi singu ahum yosabi makhong ahum oi sanarakpa kumaya sibu loiga dauri aroiba oi pukmen pauminarege haiduna laklibani nonglen khomana singu khoyum laining thau tolaba taibang nadi singu sintha sibu karidi khanglugani liklainuna namum oibi aisu singu na khoina piba legla maduda chumtringna sumna setpani panthau napari namung oibada wakhal loksing henaba silam sintaksu pibiramudo ibudo marjing na hari I imom nang mupokpa palem namai biama thabaton mahak thaktagi sanarakpa thaudo kumayasi loiragani nakhoyani gi hangtakta loidringai ipari imom mani gi mafamda hayengwai taibangi khallaga tawudaba silam sinthadi taklam lagedo ibudau thangsingna amu hari I pari ibango nangi hana silamado piragi nonglen khomana chingu khoyum laining thau kige pokpa sorarin nasana phigau sana yajari ibudau thangsingna pari nangdi singi tamgi ina puna sem khibani do hayengwai taibangna tunglam chatta khangaunaba umanglai singa sibu kannaba umanglai haraugi maramda puya lairi kayasu ira udo nonglen khomana madubo aina ngamgadra ni laining thau ibudau kaubruna amu hari I karigi ngamloi pari soidana ngamgani ye pari na laihui matik yauba ipari ni karigi ti ngamloi nabudaw aina nangonda laihui odan khibadi singu laigi maramda khangsanu tijan sanu khaidana mayai ado hap khibani do ipari nangdi samadi taibang migi apunba laihui de natti nangi mingleng ginungda lo lebado nabudo awang kauro asukpa aina fong lagido laihui haibadi singu laigi maramda taibang miyama sibu humduna puba ngamba matik miyai laiba maisyo purenga pakak oiba haibani do nonglen khomba milu pirang ado ihawi nonglen khomana aigumba kari su laitaba taibang itik ipa sadaba mana umanglai singi maramda iba oithokadra nibudo matik mapa sagadra ngasigi taibang singasina nongna khiroidra ibudo ibudo thangsingna hari I
Ipari nokna sawa taibang mi nahak thoina khaluno ngasigi taibang ngasidi masana thijil homjin bagi mahut migi tawba thabakta nokna gadabagi ngaituna leiba ngaktani do khodo mai thinduna mini khitang tawrakpada asoiba takadabagi masana masa wangna thangatsagadabagi ngasigi malema sida pik thanna leiredo mi yamana fagalakpada madu namthagadabagi hotnaba migi masingsu singum saubugum sauduna leiredo adubo adumakti oye hairga ipari taibangbu kibadagi nasada laijariba khangjaba haijabadudi thongdoktaba tawgano yeknaba sama nongnaba sama su laksano saudaba ikhoina nangi mangda amadi tongdai khoi lairi pari nongnanglagano ngasidagi hau umanglai haraubagi maramda puya iba haurodo puya lairik aduda wanguron khuding iro lai haraubagi maramda Singu panthau laining thau ibudo moirang thangjing amadi kauburuna lai haraubagi maramda puya ama iba ngamnaba matik mayai ado hapi ikhang khangaudana lairen ani khak laiji iro nungsidagi karai lairen namana laining thaugi masakni atopa lairen asina lairen bigi masakni tore laiji mapala sida lairen ani ado tumina mangak ado thangatuna lairi ibudo kauburuna hari Ipari bungo nung siba yemu urabra lairen aniyasina nangina famda maina wai tang samtartana langba saktagi hau lai haraubada lairen mathek palon sat bahaibado takpigi haidana lairing thau lairen bi aniyasina lairen gi masak oi mafam sida laklibani do nonglen khomana nasai khangjadri khangnaba takpiyodo panthau lairing thau Lairen aniyado khangaudana masa tangkhai hado amana laining thau oi amana lairing bi oi ri amana nopi amana nupa ibudo thangjing na hari lai haraubada lairen haiba haya siri ahen ma laigi matik mayaya dabu lairen nong haibani pari asumna haibaga lairen aniyado hauna duna mathek naina tikna khoina satpa hawri ibudo awang kaupruna asumna amu hari Ipari bungo lairen mathek asina taklibasi lai singasina magi laifamda hiri khonduna masagi yumpham laijabagum amuk thokiba amuk hanjin mahaiduna taklibani do tawloinai mi hulen samga tarani palasina langsang oi mairen kokyai maikai mari sungdai nipa singkhai humpu marina mathek salibasi ubra nonglen khomana uzare panthau laining thau usari ibudo thangjingna amuk asumna hari lairen paton gi nungla namasu takido apun boirabasu apun balambi amada satmina rabadi pukok ado khangbangam loi takpani do miyam yamjarabasu thabak amata ubada lingsen mana rabadi madu apun ba kaubu yaroi taklibani doi pari miyoi bamarakta khena ba thamno salai masen nungsino thong mano mata maduda yek salai amata oina punsina ba ngamgani taklibani doi pari patona apunba amadi nungsi chanana chatiba lambiya duda puna khongda minaduna pangthokadaba thauramadu soidna mai pakani pari masini lairen mathek patoni wangolon asumna ibodo moirang thangsingna saurakpa lairen mathek satpagi maramda taamaga mahaki mangda lairiba len aniyadosu lais irol nungosida kumthaduna mangkhri nonglen khomana singu thauchaldagi tunglam chata taibangna wakhal loksing oi hawadaba puya kaya nasana ibang ngamjarakti awang kaubruna ipari bango ngambo oijau adugani ipari ngasi korau no ngasida nabudo awang kabru asukpa aina ipari nangi samu haksang asida laigi matik laiba tawbo hoigi mayai hapkhibado lautok piragi ngasi degi nahak mapung phaba taibang mi ama khaibado oiba ngamjaro koi pari asi hek khaibaga akan manonglei ama chisilai nonglei maraksida nonglen khomagi samu haksang sidagi tawbo hoi fajakraba angauba ama chongthurai tawbo hoi yasina mangonda amuktang mamit ani yasina nungsina yangamaga mafam sidagi mangkhri tawbo hui angauba sina thokhibadagi mapung phaba taibang mi haibado haujikti nonglen khombado oiri ngasidigi nonglen khomba nipa ama oibagi saklo nasida mapung phajari
amuk hana mahak asi lamui olaroi adubu magi mingkhaidi adumak layui haidana lehauri singu laigi maramda thijinba ngamba taibangbu humduna puba ngamba athoiba laigi wari iba amadi liba ngamba laihui laining thau ahungi matik miyai silaba nonglen khomba mapung phaba taibang mi oiraba matamdudani pai mapokning ado penjai singu laigi thaujal phangbadagi haujikti singu wibudo moirang thangjingna silam takpa amadi awang kawru ipa sina sintha pi bado loiraba sida mamom liglai no gidamak khaidana sintha amamuk ibudo mara thangmai hanba marjingna sintha pira ibudo marjingna imo pari mage silam sintha su piba loirabanina haujikti imo nangisu silam sintha do piragido liglai no na namom na tawgadaba silam sintha do pibiro namom na phigau sana yajari ibudo marjingna imom nangdi nupini aduna nupi singna satkadaba lisa sadatki maramda imom na lairik oina iro asumna singu mana tawgadaba silam sinta pumnama ado liglai no gi mafamda sinari silam sinta sigi tonganba matik miyai pumbado liglai no gi mafamda happy tawgadaba singado amamba kokhan mangamba tagop taranganba thawan misaki matik miyai sienba liglai no da 1000 pibiri haujikti singu ahom asina magi tawgadaba silam sinthado piba loiri khoyum lining thau ahom ado khorum tong turel ahom asigi ipak ya sida haunaduna mamai awang pangna onduna setkhri laigi matik niya suna hablaba anini nga saidagi lairena fajinduna thamba ahombi adusu thadu I siba makti sihaudri matungda amukhan phathaba thabak asi tauror haijari fataba maril tengkhri ahongbi ado numit ka tasilak pasida makhoi ado masi khulda halai numit adosu asumna atumak loisinkhri mathangi numit ni inung taina ngan badagi singu thongjal phangladuna liglai no amadi nonglen khomado puya amadi lairika yasu iba hori tapna singu khoyum lairam lendani layam suna khundin nai umang lai haiba lai khudingmak ado loinamak pulli thanga singamadi singkhongi akoibada leiba lai miyamna ihan hali lakpado ngakha leima henta kai leima irantabi lairembi kwakpa lasillai lai koklen khangkhoi urkhuldagi khangkhoi lainingtho asangba thunglari kombi santhongdagi nungyongbi kombi santhong nungyai laiko lairembi do nangaure matagum la ami kumbi turen irana hi tongduna awang kawru asupa maikaida hi holai arabti turial dana arabti turial wangmada laibi singba laima lairembi su hi holai awang kawru asupa laifam lenda lai khundina ba yawgadabagi hi aniyado yawramdai isel amatada punna honminar singba laima lairembi na lamga lakpani khoino hektamak thengdokhi khara khajikna na sake tawbani mayadi lairembi singda khwaidigi aina itheng thenglabani tawribasi nongyai laiko lairembi na nangdana te khoino aisoni kumbi turellani hi holakpani ama mathenga sida lairemba lairembi kayadi ngasaina lairang laisinduna hairang haisana duna nokna khena nungai pungoi lang harau mathoi kana lairamani singba laima lairembi na khoino ai khosu yauba khangau roida hi adu hongatlo khoino atai di araibani kawru singkhong urakli khoino sikmai turel su iralakli kawru masai ko kawru lekha yaurabari yari asumna lairembi ani adu hongaduna turel tuthu asida wagai hi adu honduna la turel laiz mapala madana lairembi khara amasu hi khamduna ngairi singkhongdana wan hi holakpagi awa pothana masu yauri thangmai banbu konbi imai bima khonthok khanbi laireima saikhet bisu thunglari tera urak lamlongkai kakwa sorok khaibam leikai ithai phawak sau arom moirang khunau konbi phawoi bi lairembi do naksek tongduna kawro single yaunaba la andro moirang purin phoising irengbam siren tamu khong konbi saning lairembi su yaurakli hauksikti kawro singi single da
Lairemba Lairimi Singado, Masing Suna Tilabanina, Koyum Layangi Asoba, Kundinaba Haibado, Haugadori. Kauro Asupa Ipana, Layam Singado Yeng, Ashum Hair E. Nashi Koro Hello Ivanumit, Singu Manglai Singasibu, Kauro Singmai Sida Kawari. Nangi Nangi Silam Sintado, Pigi Haidna Kawani. Taibangi Pari Nonglen Homana, Laihui Minton Pangduna, Umanglai Harabagi, Wangulon Suna Yauraba, Lairi Kaya Irak Lagani, Imom Liklai Nuna, Yumba Longi Maram de Yauba, Lairi Kaya Shu Irak Lagani, Asishu Hai Haidna, Mafumasida Koya Sibu, Kawani. Lairemba Lairibi Singado, Harau Matui Kari, Awang Kauru Asupa, Ipagi Wasitabada, Layam Singasigi, Umanglai Singasigi Maramda, Laihuina, Lairi Kaya Igani Haibasida. Haugzikti Layam Singasigi, Magi Silam Sintakarama, Awang Kauru Asupa Ipasina, Layam Gidi Al Oibasina, Piri, Aduga, Lairemba Lairimi Singasigi Mafamda, Laifum Karamadi, Makoina Kongadaba, Mafam Sing Ado, Ta-i. Layam Singado, Tomin, Magi Laifumamadi, Kongadaba, Mafam Singado, Naiduna Lairi, Sindok Nabado, Awang Kauru Asupana, Taribra. Kulaima Lairimbi, Kulaimana, Tajari Lining Tau, Awang Kabrun Hai E, Lairimbi Nandi, Wang Kaining Kempu Krimana, Koina Tang Kam Lafu Fat, Tongang Kundrak Wabaga Yamadi, Kamlang Mana Laiba, like all Singa Layuko, Kulaimana, Pagani do Lining Tau, Awang Kabro Supana, Nungsit Aiman Hakna, Uripok Singmairongi Awang Sakong Hidienda, Layuko, Nongmai Layman Hakna. Kuraito, Wangkai Kongpa, Irilpung, Kairao, Wangkem, Kampong Fi, Taken Kongda Layoko, Gongo Lairi Minangna, Lang Tabal, Kaksin Kulen, Wairi Uripo, Sagol Banda Layoko. Matam Sida, Sarai Laim Lairi Bina, Ipa Pakatna, Layam Gidi Alpan Tawipa, Namong Gidi, Kadai Laigani, Awang Kabru Ipana Muhai E, Sarai Laim Lairi Bi, Nangdi, Sekma Yamadi. Mairembang Pulda, na cycle oyo, Asinasu Madomdi, Irong Laima Lairimi Nahak Edi, Taudang, Lamabam, Mutum Pibo, Taubal Irong, Iram Sipai, Kwai Nagamapalda, Nangina cycle oyo go, Asum na Kauru Ipa Asina, Layam Singasigi, Ana Wayal Amahaunaba, Layam Singasibu, Nauna Amuk Kuntok Amnaba, Nasigi Asigum Laba, Asawumi Pamasi, Pangtok Hibani, Hauzikti Lairimbi Singasigi. Silam Amadi Sintado, Piba Tangkai Li Maitrangi Lairembi, Isok Amadi, Laima Popam de Laiba, Singbul Laima Imana, Hairang Putora E. Pasoi Tawang Kunbu Konbi Lairembi, Laitok Laimana, Yendai Pik Tanai Kado, Putora E. Kaidem Santong Uripop Kaidem Legai, Kabi Kunbu Konbi, Nganu Laima Imana, Haizam Pit Putora E. Loimanai Kunbu Konbi, Loimanai Laimana. Haining Jom Puthor E. Lairembi Singasina, Magi Makai Famdagi, Heptuna Purak Liba, Hai Singado, Santong Himu Laima, Haurok Laima, Nong Laima, Mawaw Laima, Taraima, Ura Laima, Mainu Laima, Nungtel Laima, Tarung Laima, Tamba Lairembi, Kakwa Lairembi, Tubi Laima, Wango Laima, Haikap Laima Lairembi Singasina, Layam Singasi Tungnaba, Hai Yeli. Haugziking Hak, Awa Potabo Oina. Kauru Singma Yasida, Layam Singado, Hairang Sari, Aduga Amuk Lai Kunin Nabado, Mayhak Amuk Makasatari, Satara Matung, Lining Tau Singasisu, Selam Sintado, Piri, Haugzikti, Selam Sintado, Piba Loiraduna, Layam Marakdagi, Pungtin Bahaiba, Lai Pakang Taret Asina, Pungtili, Aduga Kauru Singma Yasida, Harabu Pongdok Ai, Lairemba Lairimi Kayado, Puna Zagoi Saminari. Zagoi Sariba, Lairimbi Singasigi Marakta, Oinam Lairimbi, Lairenjam Lairimbi, Laurimbam, Konjingbam, Mainam, Salam, Laistram, Ahong Sangbam, Asina Singba Lairimbi Kayam Su Yauri, Zagoi Sariba Sida, Zagoi Sariba, Lining Tau Lairimba Singasigi Maraktana, Yeshkol Nong Saba, Long Ning Tau, Loya Lakba, Kodom Pokis Horarin, Yamben Yarin Ning Tau, Awang Yumnam Kunau Puthiba, Andro Purai Romba, Asina Singba, Lairemba Kayamasu, Jagoi Saba Asi, Yauri. Makwina Saba Zago Yasida, Kaburu Ipado, Hoi Lauri.
asumna ahing asigi lai khuninabado asumna adumak loisinkhri umang lai singadu khuninaba loiraba matam asida magi makai famda halwai khri layam singasina hanakhraba matung laining thau awang kawru ipa asina masano kaunu lairim yeng asumna hairi ishano kaunu lairim bi taribra kaunu lairim bina tajari laining thau awang kawrun hairi ibari bong nonglen khomba laihuina tunglam chatta umang layai khoi khubam kaya amasu kalakani do mapa lai mapu lai masak khangdaba mapari mamung kaya asibu mapa mapu lai masak tak lagani do kaunu lairim bina laining thau afaba khongthangni singu laiga taibang migadi laiminau yadiko aduna tangai fadana taibang laktagiya thoiba singu laibu masak khangna thoganba thawni pare setpa ipari khanbabu karisu kaidi adubu aina ngakpa amadi lai hayeng wai tunglam chatta lairi sak manai mi amaga khenaba laiti haiba wakhallasina mang thaduna masagi ina laining bo kauthokuna migi mana laining chat khabadi kamdau bani do madugi khalubada wadaba ngamjadi do nasano oibi aidi kaunu lairimbi imagi wahangado laining thau mangondadi khara wana thui adubu khumbadi khumai madudi migi makha polido masada laijari mama pamirai bangamba masagi thamoyado adudada khangjaragabani kaubru kaunu ani yado loibi singmai thelasida tomina leptuna layam singasina hankhiba maike yadomda yengduna lehori matamgi khonglai yi matung in liglai no amadi nonglen khomado mapari mamom ama phangna ingna singna masi khulasida punsi len khri liglai yangbi amadi manigina mapari ngakta ani po i matamgi matung inna thabaton amadi liglai khomado ahal osila i maso singasina mayumde hek lakpasida mangkhigadawraba meetei gi wari kaya amasu libikhi aikoina sandok sariba thabaton gi season 2 laihui hairi wari asi matang asida loisinjari wari asigi makha taba season di aikoina puthok saroi haina warep jari wari asida aikoina panjari basi babna sagatuna izaba aikoigi meetei asigi wari kayada base tawjaduna izaba wari amaka i mayamna wari asida yaukhiba asoi eran kay yaugrabasu mayamna wari ni khanbiduna adumak ngakpigani makha tabada mythological da base tawjaba wari kayama pusarki mayamna channel asibu matam pomna makta support tawbiyo amadi channel asi adomadumgi marup singda share tawbiduna 100k subscriber si mayam pune yauminarasi mayambu amukhan Minthaugjam Bikash singna ikok ngona khoyamjari